Kardom don marli atum, lasi penang arjak dingklui pen lo penang atum nangchiningri je hala Mumbai along train along alam ke aphuthak thantha koson pen ma pu. Si labangso aphuthak pini neli nangtum pen chethanji aphan si vanlo. Lasi non malom ke ilitum kachini nangji abang ke lahenlo. Monit pen kachere si keme. Ilitum khei isi angbong ta thek, ma jirpo angbong ta thek, ma kaprek akhei pen ta thek. Monit putangte lote apotlo, monit putangte lo apot anuttin sitame sinatlo. Pusi ilitum kachere abang ke kenangsot. Lasi non sitame lapuson lo langdamlo pulotangte, hala inut do arta ingkoi ra isi vet lang ho. Hala train along hedi, apin, inut apinso, ariso vet lang, amen kopuson ma pulotangte Mayang Lohar pu. Alangli arta ingkoi ra isi, lapen ke alangli isi salesman asai si choklemdunbom pusi pu. Hormu kejor kadokave lahai asai si alangli choklemdunbom company alongsi. Lapen ke alangli arni kangsam aporlo pusi pu, tarik ingkoi ra kethom arni. Arni kangsam aporlo alangli train pensi hem vangbom pusi pu. Si halabangso apor ahut alangli inut abangphu pen chetonglo, chepholo, komat ma pulotangte amen hala abang ke Rosan Savarna pusi pu. Rosan Suvarna. Si alangli abang ke arta ko-an abang te ningkan thomkep arta. Si halabangso apor ahut arve jangpik pusi pu. Lasi arve jangpik pusi alangtum banghini sitame hem chedamlo pusi pu la train alongsi. Lasi hala Rosan Suvarna abang sitame alangli ke Mira Road alongsi do pusi pu. Lapen ke alangli ke airport alongsi cargo handling asai si alangli choklemdunbom. Lasi alanglitum hem damlo. Laso apor arve jangpik apotsi alangtum kachepho-i sitame lalo. Arve jangpik apotsi arve nangparsekpiklo. Amatsi hala Mayang Lohar abang ke pulo je labangso Rosan aphan inghap ingkirnon pusi pu. Arve nang-arsi-arelo pusi pu. Amatsi ke alam lapu anchot pusi pu, alam kethe nang, i-o nangji alam kali. Sitame banghini sitame riso lang lapen avi prungchit lang apotsi chephodutlo. Alam chephochet, chephochetlo, aphi abang ke kachemarkot anang dokoklo. Aphi abang ke chemarkotlo. Hala dak train arlo kachethap monit dopik apharo pharo do. Sitame non malom ke ilitum monit atum kacherap nangrapji pu ning kethe pen kedo nangji arni kalidetlo. Si halabangso ahut lapu-an amonit ke-ong sitame latum kachemarkot isek sitame langdun phronglo. Aphi abang ke kopilo ma pulotangte hala Rosan Suvarna pu abangphu abang ke chaku thepo bahari sanphlutlo. Sanphlutlo aphi ke Mayang Lohar aphan apok alongsi tokphlutlo. Penang an kacheseraidunji aphan bor-ilo pusi pu, sitame apok along puriloklo, tokphlutlo. La tokphlut aphi sitame majok sitame paphodun haihe lapen nepdun haihe lapen ke hala tivok apok tokphlut abang aphan sitame pativok ande pativoklo. Majok sitame kerapdunji aphan aning mathathe. Lasi isi kecharlidam nangji abang lahenlo don atum. Halatum ke methang akhei setlo. Methang akhei setlo. Alanglitum ke sitame methang akhei set an sitame alangtum kacherapji aphan aning mathathe pulotangte, ili dak North East aso atum, inglong aso atum, ha mainland India kedam ke konatlo nangkerap helang. Pini arni ilitum kesung kephodam dopiklo, Karbi atum sitame akhelo chongda dam dam pupo, arengso dampo, mane abang ke tangka chidun lapupo, mane aphan mai siri lutlut det pupo, mane aphan abang ke kengtheng pet pupo. Lapuson akesung dopiklo ilitum arleng atum dai phodam, komatsi nangrapdunpo hadak. Ilitum langdamlo pulotangte North East ke tanong te ilitum ke khei khei hiyan alam vanglo pulotangte kacherap do. Lapen ke khei angbong le chetorko sitame kacherap do. Lapen bang akhei aphan sitame ilitum ke kerap angthek do. Sitame halatum ke lapuson aning ave. Je ne jokvan te, ne phodundedetlo te choklo pu saide hadak ke. Humanity pu ahormu abang ke avelo hadak ke. Lasi ilitum North East aso atum akhelo damlo pulotangte an anak kepho sitame rapdun abang avedet titilo. Non sitame alangtum akhei hiyanlo, jati hiyanlo, sitame alangtum cherapre. Pativok ante pativok avi palang bungselo hadak. Lapen ke hadak alang ke chaku otdok si, labangso Rosan abang ke chaku otdok si parting sir. Majok sitame khangdun hai abang ave, pudun hai abang ave. Lapen ke aphi abang ke kopilo ma pulotangte train sangse ko abang si labangso Rosan abang ke chontuklo. Chontuklo, ahem chedamjuilo. Majok sitame nep hai abang ave. Jo lapu. Hala aphan abang pativoklo, aphi police atum vanglo, emergency kerap vanglo, doctor kadokave atum ponlo. Amatsi hospital kele pen amatsi apran damjuilo, chilotlo. Lasi hala dak adim aklong along pen amat ke katlongjuilo. La Mayang Lohar aphan apran karmut abangphu abang sitame. Lasi katjui aphi puilo ma pulotangte police atum abang ghonta 12 angbong pen alangliphan nep ingnanglo pusi pu. Nep ingnanglo, alangliphan kopusonsi kepangtheklo ma pulotangte CCTV footage, CCTV loksi hum pharo phli pusi pu. 400 a CCTV an police atum pen ritarliplo pusi pu, khurukdamlo pusi pu. Labangso aphi si alangphan neplonglo. Lapen nepdet pen aphi ilitum thekponlonglo. Aron atang ateng pen alangliphan neplong ingnanglo, thaplo. Lapen ke kopilo ma pulo tangte a-record langdamlo pulote labangso abangphu sitame ave, kedamtang ke criminal record ave pusi pu alangli sitame inut chongdat chot abangphu. Lapen ke hapu Mayang Lohar atum anat pen langdamlo pulote apai abang sitame pulo chepadukpik pusi pu, hem kiri karlang sitame alanglo pusi pu. Lapen halapu akorte dolang, Mayang Lohar akorte sitame alangli pulo, la ne korte aphan apran karmut ason thotsi laphan sitame hasti pinangpo lapen apran armu nangpo pusi demand lo. Lasi dak ilitum kelangdam nangji abang ke lahenlo je, non malom apirthe hedi, ilitum langdamlo pulote anuttin abangphutin sitame ilitum kemesen ave. Kaduk anuttin abangphutin sitame kachebongji aphan cho-artuk rokrak, cho-artuk chot ta kali lapen ke hala anut kaprek abang sitame kisuplup lapuson angthek do. Athe pi apot ma pulote non malom ilitum langdamlo pulote a-generation amatsi sonlo ilitum. Lapen ke penang an atum ke chongthui thepin sitame kachongthuidun kipudun atum ta dopo, meme junono. Lapen ke dak chebong meme lapuson angthek an sitame do, lapen kachebonglo pulote kemesen angthek avelo, dak pran kacharmutji angdeng an sitame damjuipo. Non sitame lapuson thakthaklo. Lasi non abang ke ilitum ke kopuson ma pulote a-generation amatsi non ke meme tanglo, monit anuttin abangphutin ma sitame akeme amatsi avelo. Tangte ilitum ke non ke kopusonsi chepajokpo pulote non ke ilitum ke abidi amatsi avelo, ilitum ke non ke ta akhei lo ko-an ma kekat un, akhei lo ko-an ma chepahelo un, la-an verlo don atum. Si non sitame latum langdamlo pulote pupu sitame criminal record ave. Sitame labangso arve amu kacharsi labangso ajoine pen lahai thethe nivet alam pen ajoine si alangtum chepholo, chemarkorlo, aphi abang ke tokplotlo, apok tokplotlo. Train arlo amat lata an amonit apharo pharo amonit do hadak. Kadokave sitame langphrong thangta pudun ai he, chopaphodun uthai abang ave, anuttin sitame cheseraidunri. Kekhangdunji kali, son kali pu kipudunji kali. Lasi alanglitum amethang akhei ingkon chipupe le, lasi ilitum aphan son son konatlo, lasi ilitum akhei lo damlo pulote ilitum sitame lam abang cho-artukdundedet nang, lapen churidundedet nangji, ilitum cherepik nangji. Sitame ilitum langdamlo pulote bang kaprek akhei atum ke dak vanglo pulote alangtum ke nangcho-artuk rokji, lapen ke alangtum ke nangphere ut-e, lapen nangcho-artukdun rokji, non sitame ilitum aphan nangcho-artukdun roklo ke di video ke viral ason ason, itum aphan lam ta nangchedandun hai. Sitame ilitum damlo pulote alangtum adet along, ilitum ke ihi an ephe an ta jang athai ave setji chinombo. Latum au hedi, itum aphan a-torture he lapuson jo. Lasi itum pirthe phere meme khangjanglo, non ilitum langdamlo pulote North East alongsi me-et mephun jonglo, ilitum Karbi Anglong alongsi ilitum lahin lahin mesen mephun kacherap angthek do jongchotlo, kaprek adim along ke ilitum kacherap angthek abang ke theklonglepinlo. Lahenlo lasi pini neli la-ansi thanpon chotpo, itum kevangjilang arni le do-an sitame ilitum puthot chethanpon thulonang, kardom.